Morning Mdantsane, morning Sphunzana, morning Gompo, morning yonke indawo, morning Bailey, morning King Limstown. Mdantsane ikhona into endimile guys, into endimile kaMabambe movement. If ngumhlali umane ubuza uba ihamba kanjani into kaMabambe apha ecango kendakhe kula entrance lapha ebhekwa kendakhe eyakabhyuko ikhona into emhlophe pha khakuyo support kuyohlala phaya khakuyo support uphathele abantu into zosela phaya. If awunanto kwenza namhlanje ungumhlali or uzojikela ngase highway khakhe mani ukujikele pha uyonika support abantu bakuthi oko belwela uba mabahambe so that abantwana bethu bakwazi ufumana imisebenzi, so that abantwana bethu bakwazi uphangela, abantwana bethu bakwazi uvula ibusinesses, abazali bethu bakwazi uphinda bakwazi uoperate on small business scale, spaza shop nakwezinye izinto. Baninzi abantu ke bayithanda i-movement, but yes ixesha likhona ngokuba khaniye pha highway namhlanje intente emhlophe phaya iyoba khona until asikayazi nathi. So your support sithetha into eninzi kwabantu bahleli phaya, your support ithetha into eninzi kubantu that are fighting for ilizwe. Yes niyaphangela abantu abaninzi, yes abantu abayakho babhizi, but khakuye man ubaphathele loo nto, ubaphathele idrink, ubeke nje uthi hayi anihlelanga nasi idrink, hayi anihlelanga nasi isonka, hayi anihlelanga loo loaf brown, loo nto ukwazi uafforda. But the main important part is just oba uye uyodibana nabantu aba bapushayo the movement, aba babanjwayo, aba benza yonke lento apha eMdantsane uba uMdantsane ufana nezinye township. Abantu abangenamabhaba bahambe, abantu bokufika basuke kwi-businesses ezibimele uba zenziwa zi-South Africans. So ndiyacela if uza ngase-highway, if usekulapha around ukuGompo City, khanke niye man drive through ufike umise pha kulaa ntente imhlophe, uzayibona bakhona oosisi abaphaya, and if abekho uyazi uba bayajikeleza kwaphaya highway, uya-understand. Ushiye nje loo nto or unike nje i-support, noba ushiya nganto man, just i-support sakho uba uyovela khona sibalulekile. Siyanicela mathandazo, siyanicela uba nibe khona nibanike i-support, bangatyhafi aba bantu, bangatyhafi tupa. Enye ifight nje lena engafuni uyekelwa. Ama-2000 khanke niyosupporta, this is i-fight yenu, abona abantu bazobhenefitha apha nini. Thina sesibadala ngosesilwela nina uba nikwazi ufumana imisebenzi. Asisaqesheki mos thina kwezi age zethu, asisaqesheki thina, sesilwela abantwana bethu, sesilwela nina ama-2000. Khanke nincedise ke nani nibe khona kwiinto zala maxhego asithi, for uba nikwazi ufumana ibhizinesi, for uba nikwazi ulandileni. Izoba nzima ke uthi xa kuxhamlwa, xa ezi businesses zifumene uthi wena ufuna indawo ethile ube ubungekho efayithini. So siyacela man abantu, we know abantu babhizi, we know abantu bayafuna ungena ezibhizinesini but bayaphangela, but yes ixesha laSaturday udlule nje naxa uphangela, udlule naxa ubuya emsebenzini if usemsebenzini kulaa ntente. Niqine mathandazo, niqine singayeki. Enkosi.